agus fáilte roimh arás, inniu be mé ag léamh Trucail an Lóin le Pádraic Ó Conaire. Tá an leabhar sin as Rogha Scéalta le Pádraic Ó Conaire. So tásúlagam go mhuinigh sibh taitneamh Trucail an Lóin. Ochtar a gcuin a bhí le chéile ann, agus ná castar ochtar eile leat cuithe a bhí chomh alplach linne an lá omhan lúna sa sin. Thachtasteach dúin sa dún ar maidin nó séisiir a gcuine ar chuí ar be, bhí súil a gcuin le béal amach, le bagún agus béidir uimhiche agus ní raibh olamh roim ag léamh lom a bhí ina chóchar an lá sin ach té dubh agus a rán túr. Ach ó bhí súil le Trucail an Lóin an lá sin faoi uair na nóna, ní dhearnachan irid asca níos a ceapfá. An saidúr a bóige is mó a rinne an tlausán agus is beag an ard a thugtar ar siúd éon lá. Faic ní raibh le déanamh go ceann gúpla uair na dhé sin ach gach fearr a gcuin ag fásca a chreasa. Ag tarraingt ar uair an bhean lé, bhí súile ochtar fearr ar an móthar fad a díreach Bain a bhí á hína féin ón dún. Mar bine é an bailach a gachach an bheithe teacht chuin. Thugach Trucail an tro deicfí ceann eile, ligfí gár bhuichas ach Trucail gúil nó aimime de bhíoch ann. Agus cén bhrí dá méach an irid sin airigid a gcuin, agus é a chur le chéile is a cheanóg bulín féin. Ach ní rá, ar an Trucail a raibh súil leis a bhí pá na seachtainna freisin. Marach an smacht a bhí ag an sáirseant rua orin, agus an meas a bhí a gcuin air, gá faoi amach le crack ag éigean a thuairt a bhaile, pe ar be céir de dhéanach rialacha an airm. Ag drida leis an sé chlog tánóna, bhris bhí ar an smacht, agus an meas freisin, nuair nach raibh súil ag éon duine le pá ná le bia an lá sin. Marach gur tholáthar an sáirseant rua roinnt plúr a gheith féin is fearr cén áit, agus gur thosaigh sé ar chiiste a inoch le hiisce agus le plúr. Agus é an scéal a duine sé an lá anróteach sin, is mó a hamháil ó neamháil an áit, mar gur éirí leis sin a chanáil istigh faoi ghian an tí. Bheadh rialacha agus béasa mílata caite ar leataobh, bheadh lachan agus uimhice agus fataí uaire in aspa ar muintir na háite. Sin a dúnsa go dosach mé ar sa an sáirseant rua, marach sin ar nóí ní bheadh éon chlamtar ann ach óg ná donna mar is fearr le siocháin mé agus ba é an ile lá riamh. Ní ráhas ach mí im a thairseant agus gan mé ach achar gearr san arm ach an irid. Ach nuair a dúnsaigh an boc sin mé thugas dó é gan bhréag. Cén wat díomh a bheith ag fífrí díam céir de cnuasach leis an trid. Ní rá le leis scéal a gceisian ach go raibh sé stúcha leis an ocras. Ná bíodh sibse an sin ag ceappa nach raibh ocras ar haidú riamh go dánig sibse chuin mar bhí. Ach cén cinál bhuile a tháinig ar mo ghuine faoi nach raibh éon cheol le nite aige le trí lá, agus céir a theochach ina chligean aimimid ach gur mise ba cheantach leis. I ngáis agus gan súil dá laiad agam leis, fuair a bhóg bhilteach faoin chlús uí. Má fuair ba bheag an bhfuil go raibh sé sínta ar chnámh a cruma agam féin. D'éirigh sé a chomhlúdar agus dúnsaigh sé le bata trám mé. Tráthúil go leor bhí batal am féin sa gúine, agus is an sin a thosaigh corc na léach i gceart. Ach ní mór dom inseachtaíomh cén scórt scafra a bhí ann, tincéire a bhí ann, de réir céirde, sol má chuaigh sé leis an saidúracht, agus má bhí sé chomh maith leis an tincéireacht is a bhí sé leis an mata, ní raibh riachan ar bith leis. Óin na géalta a thugtaí ar fud na iarthar, mar ní raibh sé ar éon éanach ná ar rás a capal riamh nar thug sé clampar ann.
Agus níos minic ná chéile ba é féin a dheoch an chuid ba bheasad an scéal. Doctor a dúirt lam ó hen nach bhacha sé féin bléasc fear a bhí ina smitheríní ceart ach a bhléasc siúd. Dia idir sin agus an anachan, ach ní raibh orlach dá chligan mór a crua nar scaolteach uair éigen dá héal, ach má scaolteach féin is beag an damáiste a rinneach dá Lóinte, agus is lú ná sin an damáiste a rinneach dá dhuile, agus don údar troda a thug sé leis óndúchas. Se, is bág dochar a rinne dó gur únsaigh sé mé féin. Stop an Sergeant Rua. Bhí an dó líos agus an brón le tuairt faoi deara ina thuúla beaga glasa, agus ár ggóluadar beag ocrasach féin thart ag éisteach go héireach. Se, is beag dochar a rinnach dó ar sesin gur thugus féin a bháha sin faoi. A hiarna, ní maithlam a bheith ag cuimhnimhar, ní maithlam a bheith ag caint faoi, ní maithlam go raibh le héad a lá mí ábharach ann ar chur be. Tar éis é a thugáil den talamh churach ina hí ar chathír é, agus sruth fola ag éirí a níos as a chligan. Bhí is féin ar leamh, uí, agus thugus faoi deara an dá léamháin a bhí ar a éidan, ach ní raibh éon mothú ann. Thuair hin éire faoi bhuamh dá bhétain an bhuile marfach sin a tharraingt siar ríis. Ach ar nóí ní raibh éon ghar agam mé sin a dhéanamh ach an irid lena lán eile a rindochar. An ihe sin héalaigh ón na géatacha uain san ospidéal. Chabhach mé féin go dain, thug mé suas mé féin, chuirg faoi chrial mé, ná tógagí orm é mar a bróid mórán faoin tríal sin. Ach leis an mrú crí a bhí orm faoi gur waríos mo chuine, agus gan éon ní i mo chrí istigh in aig, Barlam mo chrocha ná a bhallart bar sin. Ach ní mo chrocha a rinne. Presúnacht féin nar chura orm. Scaoilach sir láthrach mé, tá isig an síl gur mí brethebh agus crista cuairta atá gan chéal, ach ba bhó an pianós ormsa an uair sin mo híre ná mo ghaoire, ba bhó sin. Fógraíoch go raibh trucail le feiceáil de bhar an amara, trucail an Lóin ar nóí, ní éadach a bhallart a bheith ann. Tóg a crí ochtar fearr, thosaigh líam lom agus an saidúr a bóige ar árán. D'éirigh an Sergeant Rua féin roinnt maireach. Chuir sé an cíiste bhí fuinteige ar an tine go neamh éireach. Ár ná róthain den ile bhí subhlasta a bheith againn gan mór an achar. Ach ní hin é deire an scéal ar sesin. Déir mólas nuair a scar anam ón na géatacha leis an golan, chuaigh si go gceata mór na bhlaisis, bhuail sé agus bhí phríoch de cé a bhí ann. Mise ar sa ón bocht, mise ón na géatacha ó iarthar éireann, is saidúr bocht mé, scrúdaíoch an leabhar mór, ní raibh anam an ar a bhocht ann. Dá méach féin is ar éigean go scaoilhin isteach thu, mar an ile áit dar lag tú cos riamh, thugus clampar agus achran. Imi leatan is, bí ag tógáil clampar i do ráha áit. Éigean dóin imacht, go geata daingin ifrin a chuaigh sé. Bhuail sé cnag beag fateach air, chúla sé an glór. Cé thosa? Mise ón na géatacha ó iarthar éireann, saidúr bocht mé. Chúla sé an chóráisteigh ach níor éiad sé brí na cainte a hiiscin tuis gan canút na níl a bheith aige, ach bhí a isaige ó na glórtha go raibh achrann ar siúl acu. Labhróch leis féin a ríis. An tusa an tón a bhris cligan chéimis a búrcha agus cligan an bhacaigh bháin agus an fearr ceann céanna. Masa muis ní lig fristeach an seo go dóthú ar sa an gló burb istigh. Nach bhfuil ar nóhan mhór le déanamh agin an seo istigh ag irí do lehéadí a chineál ó bheith ag marú a chéile, gan a bheith ag chur gach ile thuirt sa mhuileán ar fadaran scúab leat as sin. No. Dimí óin na géatacha leis,
Bhí anam bocht ar seachrán agus ar fúdrimh ar fud na crinne ar feadh tamil ada, agus gan ceadaige dul isteach in éon áit. Agus é ceappa go méid sé ina cain bocht éonrach idir ifrin agus neamh ar feadh na síríochta, go dánig smuoineh mór chuige lá. Tá crossbóthir idir an dá áit mar is ól den Uile Chríostaí, téann na deag dhaoine bóthir, gahan na daoine eile an bóthir eile. Bí an tart agus ocras orthú siúd, díreach mar atá orrinne inniu, ach céir do rinne óan na céaltacha, ach ceantaín a bhhainú idir an dá bhóthir, agus de réir na gúntas is dearaní a tháinig uig, tá beor agus lean in easce le fáil uig ag gach saidúr cuma céin tro den dá tro a méid sé ag dul. Ní raibh an scéal a duine an sarsant rua leis an aimseir a chathamh gan chuimh na dhéanamh ar nachras críochnathe aige gur éalaigh an saidúr a bóige amach uainn ar thoras agus a gnó féin, léamh lom a bhí in a chuideachán. Is a réigean gur áríam ar uainn iad leis an glampar a bhí ar siúl, agus an uile dhuine a gcuin ag fáil luchta ar an duine eile leis an stúga ochrais a bhí dárgrá. Bacha a thochlófaí de le bata, ná bí a caint, ní raibh bacha ann riamh a bhí cho cantalach ná cho crusta linne. Ach ribh hitan na híthe dil an bhirt a bhí an aspa orin, lag an saidúr a bóige scór scadán úr ar an mórd. Bhí borlaí eile aige féin agus ag líam lom. Agus cá bhór siad ar sa cách faoi úna agus freigar níor tugad orin. Dá líam lom trí bhuilín arán le heis na scadán gan focail a rá. Punt imime a fágach os ceann aráin, agus tugad beart totíní don Uile fearr, bainne stáinethe té agus siúcra na hairí eile a bhí ag na buic. Gléasach an bí agus manam féin gur lagach go bríomhar, nuair a bhí a há ite agus óilte ag an Uile ghine leabhar an sarsant rua. Más le gadaíocht de fuairseamh an bheithe ar seisin, creid mise ach go níochaigh sibh go déir as, agus é féin tar éis é a chathamh chomh maith le cách. Rinne gáire faoi, bhí mar uile in éon bháid a bháin. Ní le gadaíochta frithíoch an bheithe seo ar an saidúr a bóige, agus ná bí a ceapagur ba, agus do má ba a féin, déalach chéin chuí ar frithach é, hín an saidúr a bóige na cosa amach uí, chuir sé deachach in éir go suúinach dó féin. Is é an rud a rinnemar ar seisin, ceann den na scéalta an tarsant rua a inseach de ar an tiopa, agus haithnig sé chun mór le sin gur thug sé ar nóhan dúin ar cáirde, ach mórach an ása chur is féin ar an scéal a inseach, salan féin ní bhain uig. Focail níor an ag an sarsant rua. Agus sin é.